Иахьа Лаҭа иҭархаз 87-ҩык рыхьӡала ацәашьқәа ркын. Акциа рхы аладырхәырц арахь иааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит гыгшәыграла иҭархаз аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи. Амҩа иқәыз ракәзар, абри аамҭа инақәыршәаны равтомашьынақәа аанкылон. Атәыла зымч хызкыз Аџьынџьтәылатә еибашьра иацыз аибашьра гәырҩа рзымхакәа, еиҳа еицәоу ахлымӡаах жәабжь аарылаҩит ԥхынҷкәын 14 азы. Саншьа гәакьа иԥҳа лоуп Ҵәырҵәымиаа ҭаацәарак инҵәаз. Лаӷырӡы дузцәажәаӡом иара. Сахәымбыҽха вертолиотк каҳаит ҳәа ҳалаҩит. Аха иҭатәақәаз ҳангьы иалаҳдырагәышьоз, аха ҳҭаацәа зегь Тҟәарчал иҟамзи, саншьагьы, саншьа аиҳабгьы, ихәыҷқәагьы зегьы еицҭатәарын, иҟазаарын абра. Абри снеиуеит, иансаҳа нахыс, асписок саԥхьоит, убри нервничать иҟаҳҵаз, ҳажәлақәа ҳхашҭит. Хашәҵару? Ажәла ҳхашҭит, санаԥхьа ианеилыскаа нахыс ахәыҷқәа рыхьӡалоуп ишеилыскааз. Сыԥсы маҷхеит, уаҳагьы нас цәгьала убраҟагьы сыцхрааны амедсестрацәа сеиқәдырхеит. Ари лара иама рыцҳа, лхәыҷқәагьы ларгьы. Ҵәырҵәымиа, Ҵәырҵәымиа Џьопуа рԥҳа, нас, лаб Хәында, лаб Лацала, ну, Хьырҵәаҵәа лхәыҷы днылыдкыланы. Кәачара анаҳга ашьҭахь ҳшаауаз ауп, абри Сангәлиа Мананеи Нанба ахәыҷқәа, абри сара саб иашьас диман, абри Сангәлиа Қыбиа ҳәа, иаргьы еиԥсхаҭа бзиахаа дыԥсхьеит, абри ахәыҷқәа зҭамлазт азы Кьышьмари иасҳәан, инаган иҭаиртәеит. Убри авертолиот аҟын ианышьҭыԥраанӡагь убра ҳаан, убри ашьҭахь убра есымша асоска иҿакны атрактор дақәтәан ахәыҷы илбааҳган иааҳгоз, Абыҭәба хәыҷы дахьаҳагзар ҳҭахын, иара иан дҭалеит, иара ахәыҷы са дыскын, даҳгалан, ахәаҽра аҟаара даналага дҭаҳган ахәыҷы иахьа иԥсы ҭоуп, сыла ишабоз ишьҭыԥрааит. Абри сааҭ 7 ҵаанӡа Кьышьмари исеиҳәоит, ема ибышьҭызгьы ҳашьҭызгьы ҳрылгеит, амбатә ҟалеит. Иарбан ҭоурыхзаалак аԥсы ҭоуп агәалашәара ыҟанаҵы. Иаҳҭахуп ҳхәыҷқәа идҳарбарц ҳазхысыз атрагедиа амҩақәа. Ҳәара аҭахума, иуадаҩуп агәырҩа зцу аусмҩаԥгатәқәа рыҟаҵара, аха уи ҳара ҳҭоурых иахәҭакуп. Еиҵаҳхыроуп, идҳарбароуп, идҳардыроуп ҳаԥхьаҟатәи ииуа аҵеирагьы. Авертолиот аҭархара атрагедиа дуны ирыдыркылеит ҳџьынџьуаа. Лаҭатәи атрагедиа агәаларшәара амш иазкны атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуаа цәашьык-цәашьык адыркларц ахәҭоуп рҳәеит акциа зҽалазырхәыз ҳџьынџьуаа. Уи игәы ҭызшьаауа ахҭысуп. Иара абри ахҭыс анаҟалазгьы сара нас усҟан Гәдоуҭа саан. Абарҭ рызегьы рыԥсыбаҩқәа авертолиот ианҭыргоз, убра срылагылан, аԥхьангьы еиҭасҳәон, абыржәы ианысгәалашәогьы схәыжы гылоит. Убри аара трагедиа дуӡӡан. Уажәы абра ҳааины убарҭ анаҳгәалашәо, сара убри аҩыза ахәыцра сызцәырнагоит, ҳакәша-мыкәша, иахьа аҭагылазаашьа даара ибзианы иҟоушәа иаҳбозаргьы, иҟоуп убри аҩыза амчрақәа, еиҭах ҳажәлар зегьы абри авертолиот иҭарблыз ауаа реиԥш ҳақәыӷәӷәара згәы иҭоу. Убри азыҳәан аидгылара аҭахуп, аихӡыӡаара аҭахуп, аилибакаара аҭахуп. Есышықәса ԥхынҷкәынмза 14 сааҭ 6 рыбжьа рзы адунеи ҳахьыҟазаалак, ҳазегьы цәашьык-цәашьык аанкыланы, минуҭк иадамзаргьы, абри атрагедиа ҳгәалаҳаршәап. Аԥсны зхы ақәызҵаз, зыԥсы ақәызҵаз ҳҵеицәа, ҳхәыҷқәа ҳгәалаҳаршәап. Лаҭатәи атрагедиа ақырҭуа фашистцәа ахәыҷы, аду, абырг ҳәа еилыхҟамҵаӡакәа, аӡәгьы дымшаҭакәа, аԥсуа жәлар рҭадырхарц Аԥсны ишақәлаз арҵабыргуеит. Гыгшәыграла иҭархаз авертолиот иҭаз 87-ҩык аԥсыуак дыҟанаҵы игәалашәараҿы иаанхоит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.